Charlilong ahut dei, ha Goalpara. Goalpara dak pen helo-o ke kali le he. Hadak kacharlilong Assam arlo le he. Hala dak si alangli kacharlilo, alangli kacharlilong ahut tame non si alang mathalo dam. Halaso ta dei, alang Goalpara Sainik School kekim dam along he dei, rong asor atum aphan kachinek kaholo do. Arong phri-pi-et lo. Anpen la bi phak ta he dei, lahai anta itum ke pangreng bom mati, non ta pangreng bom mati itum ke. Lahai anta hadam jampo neppi-et titilo hadak. Anke nepchek aphi ke itum hadak arlo ke lutdam longle. Again masi itum lut longle. Lapen tovar kachehelaji aphan anta he. Lake nangtum aphan apor dei. Bai pho pen bai throksi angbong ke chelat longle pu order dei. Non nangtum bai kep noi, bai kre noi, jirlo noi, voku noi chedam long mati dei. Dei, baji kethom, 3 AM pu do ba 4 PM dei itum ning hangling dam long mati. Mo hadak ke time restriction dak dopo. Pan pen apor apor ke ladak ke road close dopo. Tovar bon chekpo dam longle. Lahai ta dopo. Lahai ta ron dopo. Pen mantu ne ke ilitum ke rong non chelat voi mati dei. Army akethe vangji pupo. Laso tovar angbon chekpo. Pini ke rong asor laso tovar chelat longle. Ha India nani pen army akethe vangji. Lasi laso tovar angtum chelat longle, ha atum chelatji po. Lahai anta hala Goalpara along alangli kethek nongrek. Lal. Lasi hospital tong ho, kopine tong ho kenangji ke lake nangji rong asor aphan kali. Hala Sainik School a-compound arlo aphan. Army atum abang training aphan, school osomar atum training aphan. Pusi hadak ke bang biji. Hadak ke swimming pool doji, losai horse kapangplong apai na doji. Dala rong asor le pangplong noi kali. Nangtum osomar atum le pangplong noi kali. Ha arlo compound arlo aphansi bang hadak ke kebi. Lal. Lapen Sainik School along admission free pusi nangpu mati dei. Admission free kali. 1,61,000. Hala 1,61,000 along abang ke scholarship pu do. State government pen do, kaprek kaprek pen scholarship pu do. 10,000, 15,000. Halahai scholarship anta nanglitum che-en dun longlelo. Ladak si bang nangthan un lappo. Dak nangthan un lappo, anke la scholarship pen ke, anke 50,000 ma 60,000 ma ke lake achiklo jon vangno ningkan sek no nangtum pichi nangpo. Apo apai atum si. Alanglitum, alang solam si pu. Laso alam si alangtum pu. Lasi kecharli nang kakhoros ke non thakthak asonsi itum pi nangpo. Non pen tha sose muchot. Kipi nangji abang ke. Non ke la-an damde. Non ke la-an damde mati. Non ke itum la-an si pi nangpo. Lapen adun thupilo dolang hong ke. Scholarship lo lapen. Sakori. Oh, lapen dak school kedunji aphan. Non nangtum osomar lo padun, lo pacharli pulote headmaster aphan chingkipo ke dei. Headmaster aphan chingkipo, dak admission endampo ke dei. 300 bak, 100 bak pipo ke dei. Admission he. La-an bo non ko-anlo nangke admission en.